ndetse hangari mazu y'abacancuro ba contractor nabaje kubaka hakuno abanyabiraka baje kuvugurura imihanda gutunganya ibirombe by'amavuta yasigaye yibereye ariko irarira mu nzoga n'ahandi atari mu nzoga twahabonye niko arara mu mavide mu makazi ararabitse vide. I'm good. Mu makazi ye Tagger, so you follow orders and orders say sasa hanga twaje mwana afite kurya orders abagabo guhereje za buri munsi. Niba ari nta nzoga ntuyinywe, niba ari byuka amasaha byuka kuri amasaha bakubwiye. Hanga nta gura afande nta kuyoboye urumva neza wa mugabo twumvikana. Nago yabura nafite cyamuzanye. Nta nubwo afite kugorana. Yavuye mu gisirikare cya Amerika ubu ni umucancuro wigenga. Ugenga no wahaye ifaranga. Jesus. Do mu cyaka afite makono ka suruduwiri. Yitwaza imyumvire mibi. Take the whole can. When I was akanya kose barimo ya updating anywa porampora apandisha swingi barerekeye bagiye mu kazi bacunga umutekano wabo banyiri faranga ryabo bacukuranga amavuta muri Nigeria. Buriya my friend is Nigeria ku mavuta muri Afrika yihagazeho. Nigeria, Liberia nako Libya, I'm sorry. Kumba ku ruhande hano hari agashuri nikana ini ERZ ko muri Nigeria. Let us begin with our Mwaramutse mwarimu Naomi, mwaramutse bana banje. Have you prepared? Tugiye rwose uyu munsi gusoma inkuru ya Nyashya na baba nyungururira. Nyungururira ngo ni nyungururira. It was the best of times. Ndetse rwose abana barasoma bariga icyongereza. Age of wisdom. Byari ibihe by'ubuhanga ibihe byiza cyane bakira wahari zaparitse. Of belief. It was the Ikankari twabonye Tagat agenda mu rip zaja ku ruhande. Loving God. Kwishirira imbari ya mbari. For Annabelle, who today Mu cyaro her 15th birthday. kumba ngaha hano muzehe tuzi nka Buddha. Knowledge. Umwana we Annabelle ageje imyaka 15 baje kwishira anniversary yiwe. Family. And be faithful to her friends. Cyo gihe Annabelle akomeza ukunda umuryango wawe kandi ukunda inshuti zawe. Uwo mwana mwiza ubase na nyina. Papa kugira ngo agaragaze ko akiri so wawe. Uwo munsi anakuhagira ibirenge akanakwambika inkweto nk'umwana we. to me, you are still my little girl. Imbere y'abantu bose bakona nkaho uri umugore mukuru gusa kuri ibyo cyarakana kanjye mwana wanje. Ndacyari papa ukaba umwana. Let's hold it together, Daddy. Ndakunda papa kandi rwose nge naye tugume gutya kugeza isi